Salut à tous, aujourd'hui je vais parler du ronflement, donc un remède naturel pour ne pas ronfler la nuit avant de dormir. Alors pour cela nous aurons besoin de 2 ingrédients, la carotte plus le gingembre. Ici j'ai le gingembre que j'ai déjà épluché, donc juste un tout petit peu de gingembre, pas beaucoup. Vous ajoutez dans la carotte, mixez. Vous laissez reposer pendant 2 à 3 minutes et ensuite vous buvez le tout au coucher, donc ça veut dire avant d'aller dormir. La dernière des choses à consommer avant de se coucher, vous prenez ça et ensuite vous dormez. Merci.